Сусӑрланнӑ ҫынна, ача ҫуратакана, йывӑр операци чӑтса ирттерекене час-часах хушма юн кирлӗ пулать. Кунашкал йывӑр лару-тӑрӑва вара кашниех лекме пултарать. Донорсем ҫулсерен ҫӗршер ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Юн паракансене вара патшалӑх та манмасть. Пур ҫын та донор пулаймасть паллах. Юн парас текенсен сывлӑхпа ҫыхӑннӑ чылай сӑлтава шута илмелле. 40 хутчен те ытларах та юн е юн шӗвекӗ паракансен кӑкӑрӗ ҫине Раҫҫейӗн хисеплӗ донорӗ паллӑ ҫакаҫҫӗ. Паянхи куна республикӑра 10 000 ытла ҫын тӑтӑшах юн парать. Хисеплисене ҫӑмӑллӑхсем те кӳреҫҫӗ. Вӗсен ҫулсерен хӑйсене меллӗ вӑхӑтра тӳлевлӗ отпуск илме май пур. Чыса тивӗҫнисене черетсӗрех медицина пулӑшӑвӗ памалла тата вӗсем вӗреннӗ е ӗҫленӗ ҫӗрте чи малтан ҫӑмӑллӑхлӑ путевка илееҫҫӗ. Хисеплӗ ятлисене укҫа парса та хавхалантараҫҫӗ. Ҫулталӑкра 13 563 тенкӗ. Юн паракансем валли ҫак кунсенче Чӑваш Ене федераци хыснинчен 261 000 тенкӗ тӗллевлӗ укҫа килнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.